Ntawm no mas yog kuv tus lawv qab tub tsuas na, nws kuj ib kawg thiab kuv mam ua rau nej saib na. Tiam sis mas hmo mas peb nyuam qhuav coj mus tso tus, nyuam qhuav muab qhov ntsej tsav lawm, tsis tshua tau zoo na. Tus qab daj taws na, qab daj taws thiab nws kuj qua lub suab zoo mloog kawg thiab. Leej twg nyiam no pab yuav kuv muag na tus no na. Leej twg nyiam no ces tuaj saib. Kuv muag tus nqi pheej pheej yig xwb na. Puas kam nyiam thiab os? Nyiam no ces ho pab like rau kuv, es kuv mam li qhia thiab mam li nrog nej tham rau hauv na. Nej puas xav saib tib tib ntawm nws? Qab kuv taws, lub no kuv muab kiag tas li tas li xwb os. Lub taub hau zoo ntawd na. Tej kuv taws los kuj zoo nkauj kawg thiab na. Nej saib tej kuv taws tej ntawd, nej nyiam no ho tuaj pab saib. Kuv nyuam qhuav muab tsav ntsej tag lawm tsis tau tso tus. Tus qab no mas has tseeb tseeb na, qab no ces nws luv ces nws yoo kawg nkaus na, luv ces tsis pom qab has li lawm tab sis ntaus no los kuj ntaus tau thiab tiam sis tsis tau qhuas hais tias yuav tau thiab tiam sis nws kuj ham tau lawv qaug thiab na. Los qab no mas nws kuj ntaus tau zoo, yog raws li kuv lub siab ces kuv yeej nyiam, tiam sis tsis muaj nyiaj ces yog leej twg nyiam no ces kuv ho muag, leej twg nyiam no ces pab like rau kuv thiab tso nram qab, sau ntawv tuaj nram qab kuv mam nrog tham na. Yog leej twg tsis nyiam, tsis yog tub quav qaib no ces los tsis ua cas, leej twg yog ib tug tub nyiam qaib tus tsuam no ces ho sau ntawv nrog kuv tham. Yog nej xav tso tus no ces ib zaug rau kuv mam tso tus tau lub qhov ntsej zoo zog kuv mam thaib tso nrug lawv cov hauv zos no tus, peb mam li xa tso hauv no rau nej saib na. Nyob zoo li no xwb os.